Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, fakaʻakiʻakimui. Potu folofola, ʻEfesō vahe 4 veesi 2, pea ō mo e faʻa fakaʻakiʻakimui mo e angamalū. Pea ō mo e anga mokomoko, ʻo mou fekātakiʻaki pē ʻi he ʻofa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ko hoʻo tā ʻa e sīpinga ke u ako mo moʻui ai. Moʻoni pē ʻa e fakalotolahi ʻa e punake, ko e sīpinga ʻo e moʻui fakaʻakiʻakimui. Fakamolemoleʻi au Sīsū, ko e taimi ʻoku ʻikai te u fakaʻakiʻakimui ai. Moʻoni pē ia taimi lahi ʻoku ou ʻohoʻohomuʻa ʻa ʻeku faʻahinga tōʻonga moʻui, ka ʻoku ke ofongi au he ʻaho ko eni, ko e sīpinga ʻo e moʻui ke fakaʻakiʻakimui. Ko e sīpinga ia kuo ke tā ʻa hoʻo hoko mai ki he māmani ko eni. ʻAi kakano he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, fakamoʻulaloaʻi koe ke pekia pea toetuʻu ke kilala hake ʻa e faʻahinga angahala ni. Mālō Sīsū, hoʻo tā ʻa e sīpinga ke liliu ki ai ʻeku moʻui. Ko ha moʻui ʻoku fakaʻakiʻakimui, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakaʻakiʻakimui, or humble, is such a beautiful word in itself. ʻOku ne fakahā mai ko e sīpinga ke tau fai, ko ha ʻulungaanga ke tau maʻu, pea ke uho ia ʻi heʻetau moʻui maʻu pē. Ko e sīpinga lelei mo totonu ʻo e fakaʻakiʻakimui, ʻa eni pē ia kuo tofa pea tā hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai haʻane momoʻi angahala, naʻe ʻikai haʻane ngāue kovi ne fai, ka ne fakavaivaiʻi ia ke hoko mai ki māmani, foua he ngaahi faingataʻa, taukaea, ʻanuhia, kalusefai, ke tau maʻu ʻa e moʻui. Hala haʻane lau ngāue, pe lāunga, pe hākeakiʻi ia, ka ko e fakamasivesivaʻi ia ke mahino ki māmani mo e angahala kotoa pē. Ko e sīpinga kuo ne tā, ko e fakaʻakiʻakimui. Pea ʻoku ou tui kaungā ta ō pē mo koe Sīsū, ko e akonaki lelei eni ke tau fononga mo ia he ʻaho fakakoloa ko eni. Talamai he folofola ʻia Mātiu vahe 23 veesi 12, pea ko ia te ne hākeakiʻi ia ʻe fakavaivaiʻi, pea ko ia te ne fakavaivaiʻi ia ʻe hākeakiʻi. Ko e sīpinga ia ʻo e fakaʻakiʻakimui. Pea meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ha ikuna kuo tau maʻu, ha kihiʻi lelei ʻoku tau lave ai, ko e sīpinga ʻo e moʻui ke fakaʻakiʻakimui. Pea ke tala pē ʻa e langilangi mo e ngeia hotau ʻEiki. Manatuʻi, lotu maʻu pē ki he ʻEiki, ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho ni, pea ke maʻu ʻa e sīpinga kuo ke tā, ko e moʻui ke fakaʻakiʻakimui. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.